Faatalofa foi i le maimoaga o le tatou atunuu, lenei foi ua tatou feiloai i lenei taeao matagofie, faaiuga o lenei vaiaso, ia e alo mai o se faaopoopoga foi nei o mea o lo o tupu i Samoa nei, aua lau maimoaga i lenei taeao. Muamua atu foi le tatou tala o le tau, e pei ona e silasila ma e maimoa mai ai le tulaga palasi pea o timuga i nei i le talafatai o le taulaga e faapea foi ia le tala o le tau na tuuina mai ia Samoa atoa, le gata o Tumua nei e faapea foi le motu tele i Salafai. Mai lava i le aso ananafi seia faasolo mai le taimi i le po anapo e oo mai lenei le taeao e le i vaaia lava le tulaga o le mata o le la, o lo o faaauau pea ona palasi pea timuga e pei ona faamauina i le tulaga o le tau. Ua tuuina mai foi ma fautuaga mai le Ofisa o le Vaai Tau i totonu o si o tatou atunuu ina ia silasila totoa tulaga ina ia taofia pea fanau i totonu o maota ma laoa taitasi ma ia faaeteete mai le tulaga o le aafia i timuga mamafa lea o lo o tuuina mai e le tatou Tala o le Tau. O la i ai nisi o vaega e lolovaia ma o le a faapena foi ona siisii le tulaga o le tai o le gataifale e mafua mai ona o tulaga o peau susu o le ea o lo o faamauina i luga ae o Samoa. I tatou tala muamua, mai le Matagaluega o le Ofisa o Leoleo, o lo o faasolo nei ia suesuega a le Matagaluega o Leoleo i se tasi o faalavelave na tulai mai i le afioaga o Faleui Manono, e 26 tausaga o se tinā o lo o ia tauaveina se tagata fou pe ua 8 masina o lona maitaga, o lea na maua lona tino maliu i le ogatotonu o lenei vaiaso. I le faamatalaga po o le saunoaga a le Komesina o le Matagaluega o Leoleo Auapaau Logotino Filipo, na ia saunoa ai e tusa mo uluai suesuega a le Matagaluega, o le tinā lea sa maua lona tino maliu, o lea sa agai atu mo fagotaga mo le figota. Peitai ane, o i lea na tulai mai ai le faalavelave. O le ogatotonu o lenei vaiaso i le aso Lulu i le taeao lea na malaga ai le tinā nei i le gataifale lea na tulai mai le faalavelave. O nisi o le afioaga mai Salue Manono lea na latou mauaina le tino maliu o lenei tinā. Na faanatinati atu i le maota falemai ia mo togafitiga i se auala ina ia mafai ona laveaina ai le tagata o lo o ia tauaveina, peitai ane na saunoa le Komesina e le i oo mai lenei se tala po o se ripoti e tusa ai ma galuega a le soifua maloloina. Ua tuuina mai ai se tuualalo mai le Komesina Afioga Auapaau Logotino Filipo i le atunuu ina ia silasila totoa i le tulaga o lo o i ai le tulaga o le tau, ia faamuamua le saogalemu a o tatou alo atu mo le faaiuga o lenei vaiaso e faamanatuina ai le Aso Sa o Tinā. Tulai mai foi se isi faalavelave faapenei lava i le Matagaluega o Leoleo lea ua faamauina ai le le i maua lava lea o le tino maliu o se tasi o susuga i faifeau, o ia lea ia Pastor Toiwili i Falevalu, o lea na agai foi mo fagotaga i le amataga o lenei vaiaso lea na faatino lana galuega o le fagotaga i nai Mulinuu paka ai lana taavale mulimuli ane e le i toe foi ane lava, ae na maua ana mea fagota i nā tai ae o le afioaga o Vaitele. O lo o tuualalo mai pea le Komesina ina ia faamuamua le saogalemu. Mai le Matagaluega lava o Leoleo, ua molia e leoleo ia se tama 43 tausaga le matua mai le afioaga o Toamua e mafua mai i se gaoioiga faaoolima, faaoomanua, i sona lava fafine po o lona alo 8 tausaga. O le faaiuga o lena vaiaso na se mavae atu nei na faasalalauina i luga o upega tafailagi a le Matagaluega o Leoleo le tausailia lea o se teneititi 8 tausaga lona matua. Mulimuli ane na toe maua lea teneititi ae ina ua le mafai e le teneititi ona ia tautino pe faailoa ane toe fia foi i lona aiga. O le ala lea ua tuuina atu ai i lalo o le faamalumaluga le nofoaga taumaga mo e puapuagatia ona o le ogaoga o sauaga o lo o aafia ai. Ua tuuina atu ai lenei tama i lalo o le vaavaaiga a leoleo e talia ai lona tulai i luma o le faamasinoga, ae ua molia i moliaga o le faaomanua faapea le moliaga o le lē tausia lelei lea o po o le vaaiga o fanau. Ua talia ai le aso o lenei masina e faapena ona tulai ai i luma o le faamasinoga lea tama. Le isi a tatou tala, o le tulaga lelei o le galueaiina o le faatoaga, o le mau lea se tasi o faifaatoaga na faasoa mai i luga o le tatou pokalame, o lo o tele tupe e maua i le laueleele ma le tulaga o le galueaiina o le faatoaga e mafai ona lava ai le faasoa ma tagolima. O le tasi lea o faafitauli o lo o tulai mai ai sauaga aemaise o le le lava o le faasoa ma le le lava ma le utiuti o le tamaoaiga e mafua ai tulaga e pei ona faatino ai soligatulafono. Saunoa manino lea faifaatoaga le Susuga Tuua Aprila mai le afioaga o Tafatafa i Falealili e anoanoai tupe o lo o tanu i le laueleele pe afai tatou te galueaiina lo tatou lava laufanua po o lo tatou tofi mai le Atua. Uso mai le faafofoga se faatalatalanoaga lea ina ua fesiligia lea foi faifaatoaga i sona finagalo. E laitiiti se seleni ua ou maua nei ona eleele. Na ou sau loa ou galue loa i le galue loa e taumafai e atinae ai le matou aiga. Ia o nai au mea uma ia e faatinae ai lau faatoaga, ia o le fesoasoani mai i si au fanau. O si au fanau nofo uma i Amerika. Ia, ia, ou te nofo mau i Tutuila. Ia o si ou taumafai e atinae le matou aiga. Ia lea la ua talu lava ona ou sau na o le 6 lava masina ua mativa ai. Uma loa lau ono na, e oo mai lava i le taimi lenei, e le o motu ma le seleni. Ke le o motu ma le seleni. La e maua lava nai seleni o le faatoaga. I nisi o tatou tala, ua faaauau pea ona laasia e le kamupani a le Pia Insurance nisi o ana faamanuiaga e toe tuuina atu lea ma faasoaina atu i le mamalu o le atunuu. O le tasi lea mau tauave a le kamupani a le Pia Insurance ina ia faalautele ma toe faafoi atu faamanuiaga auala eseese atu i le lautele o le gata o faalapotopotoga aemaise foi o le mamalu o le atunuu i latou o lo o fai paaga aemaise o le faasafua atu lea i tulaga aoaotetele. O lenei vaiaso na molimauina ai le agai ai o le kamupani a le Pia Insurance ma tuuina atu nisi o meaalofa lea e silia ma le 6,000 lona faatupega o tau o taumafa ma nisi o vaega eseese mo le nofoaga o tagata matutua le Mapuifagalele. O se tulaga na molimauina le faagaeetia ma fiafia foi nai o tatou tamā ma tinā matutua o lo o i ai lea nofoaga ona o le tali atu a lea kamupani le Pia Insurance. E le fou i le kamupani lenei a le Pia Insurance ia tulaga e pei ona fai paaga ai foi ma tuuina atu o latou fesoasoani. Tausaga na se i mavae atu nei na tuuina atu ai foi le Pia Insurance nisi o meaalofa tau tupe po o seleni e fesoasoani i le tausiga lea o tamā ma tinā matutua. Peitai ane o le tausaga lenei lea ua molimauina le tuuina atu o meaalofa i le gata o taumafa ia ma nisi o vaega e moomia mo le tausiga o tamā ma tinā matutua. Na maua le avanoa ua fesiligia ai le Afioga Savea Tama o se tasi o faauluuluga o le pulega o lea kamupani e tusa ai ma le faamoemoe e pei ona masii atu ai le kamupani i le nofoaga i Mapuifagalele. Ia, e tusa ai mo le matou oo mai i lenei taeao, o se isi community initiative a le matou kamupani, ina ia mafai ona toe faafoi atu faamanuiaga, ia, ua maua foi nei kamupani i le mamalu o le tatou atunuu. Pei la ona i ai nisi o tatou products e pei ai le funeral cover. But I think this is our first community service for this year. So matou fiafia lava ona ua talafetau tonu lava ma le Aso Sa Tinā. Ia lea ona ae se tofa i le Susuga i le Taitaifono, ia aemaise foi o le Pulega ma le tatou aufaigaluega, ia o le a fai se meaalofa. Ua ova i le 10 tausaga o fai pea le matou faiga paaga. Tele o tausaga ua mavae, ia e tele lava ina donate e matou seleni, whatever amount e matou te gafatia i lea taimi, i lea tausaga ma lea tausaga. Ia a o le taimi nei, pei ona fai atu foi i le taimi ua mavae i le feiloaiga, ia ua feoloolo foi nai faamanuiaga i le tatou kamupani. Ma le tatou tala mulimuli, e 19 le aofai o kamupani gaosi faguvai ua tuuina atu i ai e le Matagaluega o Soifua Maloloina le tulaga faamalieina po o le laisene latou te faaauauina ai pea ona faasoa lea taumafa. I se pepa o faamatalaga ua tuuina mai e le Pulega po o le Matagaluega o Soifua Maloloina ua faailoa ai iloa o nei kamupani ua ausia le tulaga maualuga mo le fofoga taumafa o le atunuu. O nisi nei o kamupani ua faalauiloa i luga o le upega tafailagi po o le pepa o faamatalaga mai le Matagaluega. O le Clearwater Vaitele, Ice Water, Natural Food Refill, Natural Samoa Water, Ocean Blue Water, Olivia. Taualuga tatou tala e pei ona i ai le tatou polokalame lenei taeao, aua ne i galo, toe faamanatu atu o lea o lo o i ai ia le tatou auaunaga o le tatou live stream faapitoa i le gata o tausala online o maliu ma so o se polokalame faagaoioiga eseese aua lava le faatinoina o lea foi auaunaga i se tau talafeagai e tusa ma lou finagalo ma lau faasoa. Faafesootai mai le tatou numera 7344656 o le a faapena ona tatou lagolagosua. Tatou feiloai i se isi tatou polokalame muamua. Soifua.